When I want to quit your coffee, when you missing guests zawe n'abakobwa maso yawe yo kagumuyafyura nadengiye kwiparatura nkoreshe bushap kandi kuma speed ndiyemera ko ndagatera ngiye kujya lift wicaye mu gipangu agakobwa kawe koko ndagatera ibyago tunaza mwana wanje n'abakobwa maso yawe yo kagumuyafyura nadengiye kwiparatura nkoreshe bushap kandi kuma speed ndiyemera ko ndagatera ngiye kujya lift wicaye mu gipangu agakobwa kawe koko ndagatera ibyago Papa Queen Aciye. It's all cool papa namuzanye nishakiraga ku papa jenda pfu papa mbega ni kukushaka kunyitisha tujede ivyo vyarwa nivyo ugomba kumurisha ukuntu binuka kwanza tumbisa sha none utangiye kunuka reka nyene ndagotoke papa motherfucker ona gapeti huyu peti none reka nyene ndagutuke papa motherfucker none ushaka kugwana nogufata noku yo nogufata noku yo nogufata noku nogufata noku nawe uje kujya show uje gucanga kwa muzeki yasho agufasha arakumerera fo jewe yangize ari gani tu twende jeho ndi piri cyenda mukirikiri jeho yonse nyuma no mwifatira mirimiri kandi ubukirihiri nibwo bwo mukirikiri nimba yabikoze wewe jeho ndagapiri Ho araguteguza ko yitamo nk'agatu usamaye gato ashamukwega amaboko uzingura hasashi kumbe ya mutwo yikera numufate yo numuciru kwa pirato mwanya wanje nataye ndiko mbundira kakana no mutatatagura reka sha ntunanyibutse kurantema kofi nkiri umwana muto amhoro uburofa ngo jewe ndigito twende akora ibigira ko ndumugabo akora ibitari bikuru bigira tumwirukane ajahe yo Fantastic. Yeah. You look so amazing. For your love, I'm getting crazy. You'll be my love. Give me love, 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 give me love. Tuongeze. Bakunzi bakoresha umunyamede muri fresh muri bon reka tubongere kwanza kandi gatoye Papa Queen safi twagi DJ nuyu twende sana Baby kila mbono baru I like your dance We know the time be ma We know the time be ma Your face cash Nagutano gukesha Nastaki ma pressure Malai uratesa Baby you're so fine Ori fantastica Okombo nurenze ma give me your chance ma Koko konda ndazi yumvango Rundimgo I swear I'm making no Your body is so fine no To be gore gi commando Koko konda ndazi yumvango Your body is so fine no To be gore gi commando Yumvango Rundimgo
I swear I'm making no. I swear I'm He's so fine, no, so fine, no. To be koregi commando, kugukonda ndaziyumvamwo. Kaka nimero, mazengo girutundu. akanimero Mwana mwiza fise nindero, ingongu yera kandu. Baby you so fantastic. On your hair and akazik. Yeah, you look so amazing. For your love I'm getting crazy. Oh, you be my lover. Yeah, yeah. Give me low, give me low, give me low. Give me low, give me low. Give me low, give me low, give me low. Give me low, give me low. Give me low, give me low, give me low. Give me low. Combo nurenze ma. Give me a chance, ma. Nindirimbo. I swear I'm making up. Your body so fine, no, so fine, no. To be koregi commando. I swear I'm making up. Your body so fine, no, So fine, no. To be koregi commando. Ni maharage was again. Ngoni nani was again. Ngoni nani was again. To be koregi commando. Yeah, yeah. Ni maroke once again. Oh yeah, yeah. Maro on the music. Oh, bakunzi bakoresha umwanya media Papa Queen. Twikare satunge. Tuyage gatuboni nakire Papa Queen uno musi. Uno munsi Dracula. Kwanza jina zako kwanza zote nini? Reka. Ingo. Ego, Papa Queen mambo vipi leo? Papa Queen ndishazoa Papa Queen. Safi. Dracula, umeze neza? El Dracula, bro. El Dracula. Kama kawa. Nigihwa nanzigirimwo. Acha kwanza nibahonje kwanza nani kwanza. Papa Queen hari abantu batari bazi yuko ari umuririmbyi. Yuko ari umuntu asanzwe aririmba. Sivyo? Yo. Wena wanje kwigikofe wiyi missing ingeso zawe n'abakobwa maso yawe yoyoka gumuyafyura nandengiye kwiparatura nkoresha bushap kandi kuma speed ndiyemera ko ndagatera ngiye kujya lift wicaye mu gipangu agakobwa kawe koko ndagatera ibyago tunaza mwana wanje n'abakobwa maso yawe yoyoka gumuyafyura nandengiye kwiparatura nkoresha bushap kandi kuma speed ndiyemera ko ndagatera ngiye kujya lift wicaye mu gipangu agakobwa kawe koko ndagatera ibyago. Papa Queen sasa it's all cool papa namuzanye nishakiraga cool papa jenda pfu papa mbega nikukushaka kunyitisha tujede ibyo byarwa nivyo ugomba kumurisha ukuntu binuka kwanza tu mbisa sha none utangwe kunuka reka nyende ndagotoke papa motherfucker ona gapeti huyu peti none reka nyene ndagutuke papa motherfucker none ushaka kugwana no gufata yo no gufata yo no gufata uje gucanga kwa muzeki yesho agufasha arakumerera fo jewe yangize ari gani tu twende jehonde pere tenda mukirikiri jeho yonse nyuma no mwifatira mirimiri kandi ubukirihiri nibwo bwo mukirikiri nimba yabikoze wewe jehonda gapiripiri hoho araguteguza ko yitamo nk'agatu usamaye gato ashamukwe gamaboko uzingura hasashi kumbe ya mutwo yikera numufate no muciru kwa pirato mwanya wanje nataye ndiko mbundira kakana no mu
no mutatatatagura reka sha ntunanyibutse kurantema kofi nkiri umwana muto amahoro burofa ngo jewe ndi gito twende akora ibigira bigira ko umugabo akora ibitari bikuru bigira tumwirukane ajahe yo no gufata no ku yo no gufata no ku no gufata no ku Nigiwa yes yeah abakunzi batugesho abakunzi bakanyamuji bakunzi basutwa bakunzi bacama bakunzi ba Mr Vuguta vyumye bakunzi ba Mr koresha time canke use time muri bien muri fresh ndibaza ni gitondo ciza cyumugisha tugize aho twakiriye Papa Queen Dracula yahoze yitwa Papa Queen Gihwa na yandi menshi ariko yari kararondera izina mu bisanzwe yokoresha mu bikorwa vyiwe vya R rimwo vyose ivyakira vyose tuza kumubaza tuza kwishura mwumva neza yuko biri muri R. Rero ndabashimiye cyane ko namwaryoherewe kwanza n'ukungene changamutse ukungene twazinduze changamutse Dracula mambo vipi rero umeze neza Yego ndashima bro nameze fresh urameze neza imihisi myinshi cyane utabona natayaga Dracula yarari mu biki yari yagiye hehe ga Papa Queen yaba nari mu gacerere kenshi nyene abona ibi bintu byacu nyene bisaba uburyo ndavise nyene abantu gushigikira biragoye sana wari mu gacerere imisi myinshi kubera abantu wabuze abantu bagushigikira ariko ndashaka kumenya Papa Queen mu bisanzwe asanzwe ari n'umuririmbyi ko uherutse gusora indirimbo yawe wayisohoye ejo iri ku rubuga rwa YouTube Dracula ni ajite na jina lako ku YouTube ni Dracula yes Dracula ni Dracula mu cyongereza Cula me chura mu kirundi chura wapi icyongereza ni giciki kirundi mani ni Dracula uko nyene yego tuko madafuka nandika Dracula kenaye saba tupa ko batunafikiria bakusoma ni Dracula yego Papa Queen naam urumuririmbyi Dracula nguma nibagira urumuririmbyi urumukomedie urumukinyomareresi urumukinyumupira urumuki wewe bisanzwe bro urumva twe dukinira hose maana bro mu gifaransa babita ba polyval sivyo man twe dukinira hose so niko na uwezo wa kunani kuigiza gukina mareresi nafanya comedy pia nafanya na music n'umupira ndawukina man ibindi bintu byo gucapa urumva turajitafutia pote bro na music nafanya kweli ikintu rero cyatumye uvuga ati konso indirimbo reka ndondere koresha umwanya tu yagi dukora igikorwa byavuye ku kicyumviro cyavuye he urabona bro turetse ibi turiko turakora wewe uri my brother urabizi turazinanye kuva kera twara nabaye byinshi sino bivugira ngaha gusa ababizi barabizi n'abatabizi babimenyereho hama rero urumva nakurondeye nzi yuko mfise ikintu ndakigushikirije urumva choba ikindi kintu kinini unasikia bro sijika unanielewa hapo maana kini nilikutafuta kwa sababu kuna nafasi nataka tufikishane unaona bro kwa sababu sio wote tunafanya nini tunatafuta ugari ndio hivyo Dracula aka Papa Queen wara hagarise gatoyi wari kuno musi gikorwa wasohoye ntikigira video ntikigira amasanamu ko wari wahagaritse ntiwari kuripanga uvuga ati reka nipange ndo nk'uburyo nkore ninasohora igikorwa gizoze gifite amasanamu ga Dracula ego bro kwipanga byari birimwo urumva kwanza baka nisimamishe bro urumva ni story ndefu sana cause yani nilipitiaga tu mengi sana na hivi namshukuru Mungu hata hiyo audio imetoka ilikuwa ni safari ndefu sana kwa sababu lakini nimeona ni collab mko wawili lakini nyimbo ni yako umepata franga ya kumlipo le mwenye mtakorabore naye bimendekaje kwa ivyo jabari bibazo mbafise muri je
No, sikupata pesa ya kumlipa. Na siwezi pata pesa ya kumlipa mtu ili tufanye kolabo. Unaona bro, niyo tugicharuka, niyo tugitangura, tubadoke ne zinshi, tubaduke ne support. So ugano brother wanje nyene nabimubwiye nyene uko abaranyemereye tuca turakorana. Nayikuta muvugizi na yitwa Marokey. Boje ntawe narinzi cyane. Ntawe narinzi cyane. Dracula ego indirimbo iragiye hagaragara fresh, ndibaza abantu nubwo atari benshi cyane nyine ndibaza bayikunze ko umuntu nayumvishije wese yambwira ati iyo ndirimbo ni nziza irameze neza. Rero guma hamwe gita genda mu cyumba urumva yarambwira ati iyo ndirimbo ni nziza cyane kuyirikodinga vyagutwaye uburyo bunganiki. Kuyirikodinga urumva man byose twabikoze nyene mu kibano nyene urumva sinovuga ngo byantwaye ngo uburyo bwinshi canke bukeya urumva sinoshimira kubivugira ngaha gusa AP producer yaramfashije n'abamfashije bose ndabashimira makigikorwa kirarangiye turagishira kuri YouTube urumva mu bisanzwe ndashimira Imana nagenyura mu nzira man zitandukanye kandi zakutisha mzi ego byose wabikoze mu kibano. None ga Dracula urabona uri capable gukora umuziki au na doko atu kidogo uri capable uko capable kupambana hiyo muziki? Amna bro, unajua kama mimi niko tayari kupambana bro. Kwanza hivi ndo naingia no kuiandikisha. Unaona kama ukiendaga kujitunzisha ni consultation ni nini unakwambaga? Consultation. Ndo yenye nafanya kwanza hapa. Njoo unafanya. Kisha ndo unaonana na doctor. Kisha wanitip. Bya muziki, bya masinema ni aje bya muziki, bya masinema na makomedi. Biga vya makomedi bro. Simvuga ngo twarabivuyemo. Gusa twarabihagaritse man. Kubera ko nta support irimo bro. Nta support irimo kabisa. Papa Queen Dracula ibintu bikunze kumuca intege nibiki iyo agomba gukora imigambi yiwe narijya kiri muto? Hakuna kitu kinanikatisha gata bro. Ni nkuko nkunze kuvuga ati hakunaga mkate mgumu mbele ya chai bro. Hakunaga mkate mgumu mbele ya chai. Hicho kitu kikwage mi urumva ati kweli kau hai kitia mu chai na pepe tayari urumva man. Imigani yako sasa imigani yawe re urumva man jena kintu cigera kinci nege man wape jenda pambana nda fighting. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai haukwagi bro. Kandi ndavyibuka ivyo bintu vraiment zamani tuko turenda kinama kuuza mikate ya occasion. Sasa ulikuwa utarani mkate ni jiwe unasema sasa huyu ni mkate ni subira mu occasion uba wakoze rero. Ni mikate yenye ile experience nasema ishaka ukaga ishaka yani ukipiga hivi ni imbao. Sasa najua zumu mkate mtata ukula hai. Mimi sasa nikafikisha ku mezo nikaona bapeti bana vunja yani kuna vunja kama kuni pap katashira mu chai chi anafikana atatafuna ni mapesi ni meza tu hapo mkate mgumu mbele ya chai. Hapo tunaelewana kabisa. Nuko kabisa. Ego Dracula abavyeyi bawe none babona uri muri bibintu ufite imyaka mikeyi bavyifata mu gute bakubwira ngo iki? Ya bro abavyeyi banje urumva mu ntango nk'igitangura urumva babifata fo nyene uko nyene gusa nibigera bankarira rero abavyeyi banje sana mama yangu na mzee wananiambiaga tu wanakuwa wananipatia tu mashauri. Wananiambia kama ni mmoja kati ya njia zenye mimi nimechagua kupitia emo nisiendi tu vibaya urumva ndabikorana ubwenge hivyo tu gusa nyene nibo bantu banani banshigikira sana kuminege kugutera intege yando ifu. Ego Dracula mu bisanzwe uno muziki wewe ni giki cyatumye uzamo neza cyatumye uvuga ati rero jewe ndaje gukora umuziki ni giki cyabito? Urumva mzee je nakora umuziki kuva kera bro kandi nari mfise projet na nyinshi sinshimye kubivugira nga gusa umuziki je nawukora kuva hajya hose nakora ziga video za comedy kubera natanguriye muri Wandume TV ndahava urumva dutangura gukorana nawe aka nubwo tutakoranye igihe kirekire urumva rero hajya hose je nari mfise impano nyene gusa hari ukuntu nyene uvuga acha kwanza nitampolize nitulie kwanza. Umaze igihe kingana iki muri game?
muri the system. Ono in game ni jana ndo niliingia na sisemi eti wakanijua hawajani. Wewe ndio unanijua kwa sababu umesikiliza ngoma yangu unaona bro. Na watu wengine labda watakuja kunijua. Urumva. Manake uyu mwaka niyo ninjiye muri game. Gusa kuririmba nabitanguye kera. Kurimba bitanguye kera. Ko bari indirimbo baba wararirimbye wifuza yuko ushira kuri urubuga rwawe. Indirimbo iyindi Jemfise indirimbo nakoranye n'abakomeje baraho Pipiro na Potesho twayikoze muri waka iyo nayo sinovuga ko ari yiwanje sinovuga ko ari yiwanje urumva yari team nuko ego ni indirimbo baba waramaze kwandika uvuga ati izi indirimbo ziri ku meza ziraha icyompa gusa support nkuko wabivuze no ziri kura ni nka zingahe zibiri bro zibiri ziranditse ziraho neza cyane iyi ndirimbo kweki wayisema iyi ndirimbo kweki nayisema urumva nyene mama si mama ni ma uko nyene ni ma hapana ma urumva igitu genda mu cyumba reka mama genda kwa mama urumva bro igituma nayisema harize kubera gusa atwononera ibi urumva igituma nayisema urumva ni ibintu nyene bikuzamo nyene uba uri muri vibe nyene bica binzamo ko nyene ndayitama atari mama atari yo guheragiza mama ni ma M double A M double A ni double M so double J bro double A double A double kama kile kifuniko cha kumakaye kifuniko cha kumakaye tende double A ego Dracula indirimbo urifuza yuko uririmbira indirimbo guhagiza abavyeyi bawe canke umukunzi wawe nimba ubu ufise undi mukunzi mushasha ivyo by'abakunzi man je navyo ndimwe kwe acari muto man wewe mbona gute man ubona visi ubwana unasikia sasa indirimbo lakini umepitia tujikaushi urumva indirimbo no hayagiza abavyeyi ndazifije nyene sinozibura bro sinozibura ni indirimbo no ririmbira umukunzi nyene naho unajua msanii unaimbaga hata kitu chenye haukupitia lakini unakiimba si unakoko kio cha jamii bro noko ego Dracula urubuga rwawe wo representa gute uri kurufata gute kugira abantu barumenye iyi chaîne yako ya YouTube unatie koma music kuko birababaje cyane usohoye indirimbo yakuruhishije sauti muda franga kidogo tazi swimming sana na energy umva urupanga gutere kugira rume fresh hamushira kwigikorwa message igashika urumva bro urubuga rw'iwanje ndagerageza gupambana nyene maki mimi nafanya kile chenye kinawezekana kushare kufanya nini gusa sino byishoboza ndumwe sino byishoboza nico gituma kuba ndi ngaha biri mu nani ni kama vile ni moja kati ya kitu chenye kinasababisha mimi nifanye nini nipandishe account yangu kwa sababu urumva dabicishije ngaha ntihabura banga baza kubibona bro kandi ntihabura abaje kuyumviriza nuko no bivuga no gushera urifuza none yuko urondera nk'iyindi media mugakorana ikiganiro kugira ubandanye wamamaza iki gikorwa cyawe sana bro ndabyifuza sana abandi bana ayandi mativu uri kurarondera ni nkayahe kugira bagufashe kukiza kuri iki gikorwa cyawe bro ayandi ma TV urumva sinda urumva man bisaba nyene ibintu byinshi si urabona nkuko wewe umaye ikiganiro ngaha ubu nyene ukuntu kukima ikiganiro bro utanisamea kirundi changu ni cha kutafutisha unaona gisi wewe unanipatia hii interview unaona bro sio ndo vile gisi mwingine azaza nipatie unaona kandi ndabigushimira sana thanks sana wakoze urumva rero turiko turabipanga kimya nyene harige nyene urondera umuntu akagutora amasano bro unafuka unakaushia tu si underground unasota bro wewe ni muziki kweli Dracula Papa Queen gira kajambo by'abari ko baradukurikirana ugire nico bemereye akajambo ndababwiye nuko bagiye kubona ibikorwa byanje za Papa Queen apana Dracula aka yangine yajikausho tojwa mwenyewe nuko urumva ico ndabemereye nuko ngiye gukora sana kabisa ngiye gukora sana tu hama
nkaba nkeneye n'aba support nuko support mimi ni koresha umwanya media unanioshaga yeah nikiwa na Mr. Chawa tuna wasumbuaga ukikacheki ni kadogo dogo kana wakanyagaga wapinzani macho kodo wanaona yeah acha we El Dracula yeah na Mr. Chawa jume nakubali bakunzi ba tugesho muri fresh muri bondi bazamura ryoherewe ikiyago cha PAPA QUEEN murabona ko yaje n'igikorwa ciwe gishasha araje muziki mushigikire guys mushigikire ndaza kubaha link muze kuyiraba indirimbo yumviriza indirimbo yiwe nubwo atamasana mifisa ariko twese twahereye hasi bose mubona bahereye ukunyene bobo rero batanguye bageze kure nta YouTube bari bafise ariko no munsi ya Papa Dracula arafise YouTube yashize kwigikorwa muze kumushikira murabe vraiment urazi ko naje mushigikira kandi ndabashimira ndabakunda cyane na Dracula PAPA QUEEN mumushigikire nawe nagere ku ndoto ziwe n'umusore ari karagwana nawe ne mumushigikire ndabakunda cyane yari Mr. Tugesho umunyarusaku Mr. Suto Chawa Mr. Vuguta vyume vyumye behind camera Pax Alaba bye bye.